Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kembali kepada weekly analysis. Sekarang ini kita pergi kepada satu lagi pair yang paling utama, iaitu gold. Kemanakah arah gold pada minggu hadapan? Alright. Kalau kita lihat di gold ini, ternyata gold ini kalau di week lah, demand lah. Saya ambil demand tu biasalah, kita tengok, kita dapat melihat bahawasanya month ini dia belum settle lagi satu kenaikan. Alright. Belum settle lagi, belum cukup settle lagi satu kenaikan. Alright. So kalau kita lihat di sini, dia baru membuat 1, 2, 3, 4 lah. So 5 belum ada. So maksudnya memang kita menunggu untuk buy ataupun menunggu untuk new high. Senang, kita menunggu untuk new high. Itu adalah untuk month. Kemudian kita pergi ke week, kita dapati di sini ada satu jatuhan dan di sini telah pun tertahan oleh satu support. Alright, dan satu support. Dan di sini kalau kita lihat ada break CB1 di area sini dan selepas dia naik dan dia jatuh dan dia tertahan di area situ. Okey, dia tertahan di area situ. Baik, kalau kita buat ataupun buat pengiraan elliott wave dia, of course yang di bawah ini juga kita dapat melihat ada satu convergence, which is yang turun adalah pullback untuk buat new high. Okay. Now, kalau kita buat elliott wave calculation, sekali lagi ini selalu juga saya ulang, kita mendapati di sini ada situlah. Kita mendapati di sini ada channel. Which is kalau channel ini kita dapati dia membuat satu A, dia membuat satu lagi B, dan dia buat satu lagi C. So kalau dia dah cukup membuat A, B, C dan dia telah pun naik dan break channel ini, sepertinya indication yang diberi jelas bahawasanya dia dah start untuk membuat wave yang kelima seperti mana kita tunggu dalam monthly. So kalau kita pergi ke daily, kita akan melihat bahawasanya di sini sudah mula menunjukkan ciri-ciri untuk membuat wave yang kelima. Di sini adalah satu, di sini adalah 2 sebab dia tak break low. Okey, dia tak break ya. 1, 2 dan jelas di sini adalah 3. Buy hook atau buy crook itu adalah yang paling besar AO dia, makanya itu adalah yang ketiga. Manakala di sini kita mendapati ini adalah A, kita letak warna biru, kita besarkan, ini adalah A, ini adalah B besar dan di sini adalah C. Kita ambil mudah ABC ini sebab kalau dikirakan di dalam ni dia membuat ABC seperti triple zigzag. So kita ambil secara mudah saja cukup. Kemudian di sini adalah merupakan perkara yang baik untuk dilihat kerana apa? Jatuhan di sini 1, 2, 3, sini akan menjadi 4. Baik, ini adalah teritori ataupun batas satu yang tidak boleh dimasuki. So kalau dia tak masuk tu, maksud kata potential untuk jadi 4 itu agak baguslah, agak baik. Tetapi
4 ini kalau dilihat sepertinya panjang dan juga sepertinya ada 5 structure. Dulu saya mengingatkan ini adalah 5 structure, tetapi ternyata bila saya melihat dia tak break pada satu, maksudnya tendensi dia untuk jadi 4 tu amat besar. So kalau kita lihat di sini, ini adalah A. Ini kita letakkan warna hijau. Okey, ini adalah A. So ini adalah B. Dan di sini ada 1, 2, 3, 4, 5 dan buat masa ini saya mensasarkan ini adalah C. Okey, ini adalah C. Kemudian jelas kelihatan kalau kita ambil Fibonacci untuk membuat penarikan daripada atas sampai ke bawah, dia telah pun berada di zon 261. Jelas dia berada di zon 261. Di zon 261 memang adalah tempat untuk kita menunggu sekiranya ada CB1 break. Ternyata sudah pun berlaku CB1 break ke atas. Dan bila kita buat satu penarikan Fibonacci, buat masa inilah dia berada di sekitar 1161. Okey, 1161. Baik, kita nak buy. Betulkah kita buy di sini? Oh, sabar. Sebab apa? Bila kita nak buat satu entry, kita kena tengok apakah baik atau tidak kita buy bila mana dia berada di kawasan yang tidak sepatutnya dia berada, kita buy. Contoh, sekarang ni kalau kita lihat dia berada di swap zone. Ini ada satu resistance, ini ada satu support, ada satu breakout, ada satu support dan dia break lagi sekali di area sini dan sekarang dia berada di sini. So, it's not good untuk buy di kawasan resistance. Sebab apa? Resistance is about to sell. Kalau nak buy, pastikan atas pada resistance. Kalau nak buy di support. Resistance tadi biar jadi support. So, resistance become support. So, kalau kita nak buy di resistance, it's not tak bagus dan juga tak cerdik lah. Tak cerdik lah untuk kita untuk buy di kawasan resistance. So, now, saya tukar color dia. Okay, so now kalau kita nak ambil situasi yang sekarang ini, kita lihat ke H4. Bila kita melihat di H4, kita mendapati situasinya adalah market ini telah buat something like base ataupun telah buat seperti sideways. So, secara tidak langsung saya tahu ini adalah satu daripada tanda-tanda correction. Tanda-tanda untuk menjadi correction. Ya, satu daripada tanda-tanda untuk buat correction. So, kalau kita ambil pengukuran daripada bawah, ya, ini adalah daripada segi H4. Di bawah sini saya mendapati ada dominant break. Okey, dan saya ukur. Yang ini ukuran ni di daily, ya. So, sekarang saya ukur di H4. Bila saya ukur di H4, makanya saya mendapati dia berada hampir kepada 261. So, which is apa yang berlaku di sini adalah merupakan akan berlaku rejection untuk turun dan juga memberikan satu pullback lah. Okay, akan memberikan satu pullback. So now, saya menunggu sekiranya di H4 ini akan terdapat satu pullback untuk turun. Right, now bagaimana dengan dia punya kiraan wave, ya? Bagaimana dengan dia punya kiraan wave? So now kalau kita lihat kepada kiraan wave dia, makanya di sini adalah
1, ya. Sini adalah 2. Okey. So now market is naik terus dalam 5 structure di sini. Ini memberikan 3. Okey. So bila market dah buat 3, dia akan buat 4 lah. Dia akan cuba untuk membuat 4. 1, 2, 3, 4. So 4 akan bermula dengan A. Kemudian saya melihat di sini adalah P. Dan saya mensasarkan akan ada C di area bawah sini. Dan ini adalah satu daripada flag yang ada, running flag, regular flag dengan expansion flag. So kali ini saya mensasarkan market akan buat expansion flag dengan kita melihat apa yang berlaku di sini, iaitu di B. Kita pergi kepada H1. Dan so di H1 ini kita dapati di sini telah pun break CB1. So jatuhan ini seolah-olah akan berlaku confirm. So di atas sini ada satu dominant. So kita akan buat penarikan base pada dominant terlebih dahulu. Tarik di sini. Dan saya mensasarkan market ini akan turun paling tidak di kawasan 261. Okey. Ini sudah jadi A ataupun 1. Ini adalah 1, 2, 3. So market akan turun untuk membuat paling kurang di kawasan 261. Atau juga jika tidak ada significant buy di 261, maka dia boleh pergi sampai ke 423. So nah, buat masa ini saya mensasarkanlah 1 di area sini, 2 di area sini, 3 di area sini, A, B dan C mungkin berada di sekitar kami. Kita ambil dulu di sekitar C adalah 261. C ini di sekitar sini untuk membuat flag lah. So untuk hari saya juga selalu beritahu lah, kalau kata market ni dah buat tiga puncak atau 3 puncak begini, menunjukkan situasi seolah-olah akan berlaku divergence, sebenarnya dia membuat something yang very complex lah. Sama ada dia buat diagonal, dia buat something yang complex apa semua. Grup saya tahu, saya dah beritahu dah awal-awal, saya beritahu. So untuk sekarang ini saya mensasarkan sell pada minggu hadapan, iaitu untuk H1 wajib untuk memecahkan CB1 di sini. Makanya kita akan mengambil situasi sell di area sini dan kita akan target sampai ke area sini, which is dalam lebih kurang 200 pip lah, lebih kurang 200 pip. Okey, untuk itu adalah target kita yang paling yang paling utama lah. Okey, so untuk minggu hadapan saya mensasarkan sell, kemudian di kawasan C ni, kemudian kalau di sini tidak ada sebarang indication untuk naik 267 ataupun CB1 up, CB1 buy, makanya saya akan menunggu di sini, iaitu the last chance adalah di kawasan head and shoulder di area sini lah. Kawasan head and shoulder di area sini, ini adalah the last kali dia akan turun. Alright. So itu saja untuk next week, tetapi kita dapat melihat di sini sudah ada CB1 break, which is kalau dilihat pada daily, makanya fokus selepas pada sell lebih tertuju kepada buy di daily. Bila di sini sudah break CB1, makanya kita mensasarkan market ini untuk naik lebih tinggi, bahkan boleh mencapai kawasan 423. Lebih lagi lah, sebab di sini ada 1, 2, 3, dia buat 4, 5 belum ada lah. So 5 belum ada. So untuk minggu hadapan kita fokus sell dulu di H1 utamanya untuk sampai di area sini.
Kita akan tengok kalau tak ada opportunity buy, the next level di area sini dan baru kita akan buat buy. So next week fokus kepada buy sell dulu dan baru kita akan buat buy. Alright. Itu saja untuk gold. Jumpa lagi nanti untuk next pair. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Happy trading semua.